הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף קכ"ה, ניין שורות פון אויבן. אונז האבן געהאט א מחלוקת אין די משנה אין די פריערדיגע דף, אז ווען א כלי צוברעכט זיך, איז דארף די שברי כלי זיין ראוי עפעס א באנוץ פאר א כלי, איז נישט מוקצה, אבער רבי יהודה האלט אז ס'דארף זיין מעין מלאכה הראשונה, אז נישט פלעין עס צוברעכט זיך און דו קענסט נאך נוצן די צובראכענע שטיקל פאר עפעס א זאך איז גוט, אז נישט איז עס נולד, ס'איז דאך א נייע זאך, ס'מוז זיין א באנוץ וואס איז פריער געשטאנען צו באנוצן. יא? אזוי האבן מיר געהאט. עמער זעהן א ברייתא, תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, שברי תנור ישן, א צובראכענע אלטע תנור, הרי הן, האט עס א הלכה שבת ככל הכלים הניטלים בחצר, אזוי ווי אלע צובראכענע כלים וואס מען טרעפט אין חצר, איך מיין נישט דווקא חצר, אפילו רשות הרבים, אזוי האבן מיר געהאט אויבן. וואס אויב ס'איז דברי ר' מאיר, אזוי האלט ר' מאיר, ר' מאיר האלט ס'איז נישט מוקצה, רבי יהודה אומר, אין ניטלין, העיד רבי יוסי משום רבי אלעזר בן יעקב על שברי תנור ישן שניטלין בשבת אז מ'מעג עס מטלטל זיין שבת, און ועל כיסויו, און אויף דעם דעקל פונעם תנור, שאינו צריך בית יד, דארף נישט האבן קיין הענטל אז מ'זאל עס מעגן שבת מטלטל זיין, וויבאלד ס'איז א דעקל פון א כלי. לאמיר אריינקוקן אין וואס קריגן זיך די צוויי תנאים ר' מאיר מיט ר' יהודה. במאי קמיפלגי, וואס קריגן זיך ארום א צובראכענע אלטע אויוון שבת מ'מעג מטלטל זיין? אמר אביי, לכאורה קריגן זיי זיך בעושין מעין מלאכה, אבער ואין עושין מעין מלאכתן. כאטש מ'קען מאכן נאך מיט די צובראכענע כלים מיט די צובראכענע אויוון א באנוץ, אבער מ'קען עס נישט נוצן אויפן פריערדיגן אופן. און ואזדא רבי יהודה לטעמיה, רבי יהודה גייט לויט זיין טעם אין די משנה וואס ער האלט נולד, ממילא. איז זענען די שברים כאילו ס'איז ניי געבוירן געווארן יעצט שבת טאר מען עס נישט נוצן. ור' מאיר לטעמיה וואס ער האלט אז די צובראכענע קומען דאך פון. זאגט רש"י דאמר במתניתין לא בעינן מעין מלאכתן. איז אביי זעצט איין די ברייתא פון א שברי תנור ישן. די אלטע מחלוקת פון מסכת שבת, נו פרעגט די גמרא מתקיף לה רבא אי הכי, אויב מען קריגט זיך צו עס דארף זיין מעין מלאכה צו מעין מלאכתן, אדמיפלגי בשברי תנור ליפלגו בשברי כלים בעלמא, וואס דארף מען גיין מאכן א מחלוקת ביי א אלטע צובראכענע אויוון, צובראכענע כלים, די אלטע די אלטע מחלוקה. אלא אמר רבא מ'מוז דא זאגן אז דא קריגט מען זיך אין גאר עפעס אנדערש. בשברי דההוא תנור קמיפלגי, מען קריגט זיך אין א געוויסע סארט אויוון, דתנן אונז האבן געלערנט א משנה אין כלים. נתנו על פי הבור או על פי הדות, ער לייגט דעם תנור ביי פי הבור אדער ביי פי הדות. יא, ער בויט אויף לאמיר זאגן אזא שטיקעלע, ער בויט אויף א שטיקעלע, ער בויט א בור אויפן קרקע, זעסט דא קוקסט נישט, יא? און ער נעמט דעם תנור און ער לייגט אים ארויף על פי הבור, און ער גייט דא אינעווענדיג אינעם בור אריינלייגן די קוילן און אנהייצן דעם תנור, אבער דער דער תנור שטייט נישט פונקטליך, ער דארף נאך נעמען א שטיין ונתן שם אבן, ער לייגט נאך א שטיין צו בעלענסן צו גוט אריינפיטן דעם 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 אויוון אין בור אריין, איז ווענדט זיך. רבי יהודה אומר, אם משיג מלמטה, אויב ס'איז גענוג, מ'צינדט אן די פייער אונטן אינעם בור אונטערן תנור, און והוא ניסוק מלמעלה, און דאס קאכט אויף דעם תנור אז ס'איז גענוג שוין, דעמאלטס זאג איך טמא, דער תנור איז א תנור וואס קען מקבל זיין טומאה. נישט איך מיין, כ'מיין, באלד וועט מען זעהן זיי קריגן זיך ארום אין עפעס א, עפעס א, מ'לערנט זיך ארויף וואס הייסט א תנור. ואם לאו, אויב דו מוזט נאך עקסטער מסיק זיין דעם תנור אזוי ווי א סתם א תנור פון אינעווענדיג, טהור, איז עס נישט מקבל טומאה. וחכמים אומרים, הואיל והשיג מכל מקום, אויב דער תנור ווערט הייס, נישט קיין חילוק וויאזוי איז טמא. שטאטעלעך. במאי קמיפלגי, וואס וואס גייט פאר? זיי קריגן זיך בהאי קרא, שטייט תנור וכירים יותץ, א תנור און א כירה זאלט מען צושטויסן, טמאים הם וטמאים יהיו לכם. יא, אז ס'פאלט ארויף א טויטע שרץ אויף א תנור, און אויר התנור דארף מען צושטויסן, וואס מיינט צושטויסן? וואס מיינט יותץ? איז רבי יהודה האלט די ווארט יותץ איז דווקא א תנור וואס איז מחוסר נתיצה, טייטש יותץ פאסט ביי א זאך וואס איז מחובר לקרקע, א זאך וואס איז סתם א כלי איז ישבר, צוברעכן, אזוי שטייט ביי אנדערע כלים, איז וועגן דעם זאג איך אז וואס? אויב ס'איז מחוסר נתיצה ס'איז מחובר לקרקע און מ'קען מיט דעם מאכן יותץ, דעמאלטס איז טמא, אבער א תנור וואס ס'הענגט, א תנור תלוש שאינו מחוסר נתיצה, ס'איז נישט שייך ביי דעם די ווארט יותץ, איז טהור. ורבנן סברי למעשה שטייט דאך אין די פסוק נאך יותץ טמאים הם און נאכאמאל טמאים יהיו לכם. דאס קומט זאגן אז עני יעדע סארט תנור איז טמא. נו פרעגט די גמרא וואס זאלן די רבנן טון מיט די ווארט והכתיב יותץ? איז דאך משמע פון דעם דווקא א תנור וואס איז מחובר איז מקבל טומאה. ההוא לאידך גיסא. דאס קומט נישט מיקל צו זיין אז א תנור וואס איז נישט מחובר איז טהור, דאס קומט זאגן אז א תנור וואס איז מחובר איז אויך ראוי לקבל טומאה. ווייל דסלקא דעתך אמינא איך וואלט ווען געקענט זאגן כיוון דחבריה בארעא, וויבאלד דו האסט גענומען דעם חידון דעם תנור האסט מחבר געווען איז כגופא דארעא הוא, די ערד קען נישט מקבל זיין טומאה, איז קא משמע לן טמאים יהיו לכם אפילו וואס? אפילו א תנור וואס איז מחובר לק אבער אבער א תנור וואס איז נישט מחובר לקרקע איז נאך אויכעט מקבל טומאה. ניין וואס א תנור? תנור וכירים טמאים הם טמאים יהיו לכם. ואידך נמי, וואס וועט רבי יהודה טון מיט די ווארט טמאים יהיו לכם איז דאך משמע אז די פסוק קומט דאך מרבה זיין אפילו א תנור וואס איז נישט מחובר. ניין, ההיא כדרב יהודה אמר שמואל, דאמר רב יהודה אמר שמואל, מחלוקת, די גאנצע מחלוקת פון די חכמים מיט רבי יהודה, דאס איז דווקא בהיסק ראשון די ערשטע מאל מען הייצט אויף דעם תנור, איז געווען אזא סארט תנור אויף א פי הבור, און אויף אזא אופן זאגט רבי יהודה דער תנור איז נישט מקבל טומאה, נאר אויב איז ער מחובר לקרקע, אבל בהיסק שני, אויב דער תנור לאמיר זאגן איז געווען לכתחילה מחובר לקרקע, און מען האט שוין דארט געמאכט לאמיר זאגן א כלי, מען האט שוין, מען האט שוין. מ'האט שוין אנגעהייצט, שוין געווארן א תנור, נאכדעם נעמסט אים אוועק פון דארט, איז אויך רבי יהודה מודה אז ס'איז מקבל טומאה אפילו תלוי בצוואר גמל, אפילו דו מאכסט א דיספאוזעבל ס'הענגט אויף א אויף א אויף א האלז פון א קעמל, איז טמאים יהיו לכם, קומט זאגן די הלכה, קומט אויס אז זיי קריגן זיך במחלוקת בהיסק ראשון, בהיסק ראשון. על פי הבור, דעמאלטס האלט רבי יהודה אז ס'דארף זיין דווקא א תנור וואס איז מחובר לקרקע. אמר עולא, און לאמיר פארשטיין לויט די חכמים, און והיסק ראשון לרבנן אפילו תלוי בצוואר גמל, אז די חכמים זאגן טמאים יהיו לכם יעקב משה, כ'הער נישט. טמאים יהיו לכם בהיסק שני. לויט די חכמים אפילו בהיסק ראשון איז טמאים יהיו לכם. וואס? אז ס'איז נישט קיין חילוק ווי ס'איז אפילו ס'איז נישט מחובר. קומט אויס אז רבי יהודה וועט האלטן אז וואס? אז דער דער תנור ווערט נישט קיין כלי נאר אויב ער איז מחובר לקרקע בהיסק ראשון. די חכמים האלטן ס'איז נישט קיין חילוק, קומט אויס איז רבא מסביר אז די מחלוקת פון תנאים איז די זעלבע זאך בענין מוקצה, אז די ברייתא רעדט זיך פון א שברי תנור וואס מ'האט די ערשטע מאל אנגעהייצט ווען ס'איז נישט געווען מחובר לקרקע. איינער איז דא? די ברייתא וואס מ'קריגט זיך לגבי שבת מ'מעג מטלטל זיין א צובראכענע אלטע אויוון. רבי יהודה האלט ס'איז נישט געווען קיין כלי במילא איז דאך נישט דא וואס רעדט דא קען דאך נישט די שברי כלי זיין א כלי במילא איז עס מוקצה דאס איז די ברייתא. און ר' מאיר האלט ווי חכמים זייער פשוט שברי התנור ישר הרי הן ככל הכלים הניטלים בחצר דברי ר' מאיר ווייל ער דאך די חכמים האלטן אפילו בצוואר גמל איז ער א כלי סאו ער ווערט צובראכן קען ער דאך ווייטער נוצן רבי יהודה האלט ס'איז נישט קיין כלי. האסט מיך געפרעגט פריער פארוואס דארף מען זיך קריגן ביי תנור. אויב די גאנצע מחלוקת איז נאר אין מוקצה מעין מלאכה צו מלאכתו קען מען זיך קריגן ביי שברי כלים, ניין, מען קריגט זיך דא אין א אנדערע סארט הלכה, מען קריגט זיך דא צו דער תנור, צו יא, צו דער תנור וואס הענגט איז מקבל טומאה, צו ער הייסט א כלי. נו פרעגט די גמרא מתקיף לה רב אשי אויב אזוי וואס דארף מען זיך קריגן ביי שברי תנור ישן? דארף מען זיך קריגן א תנור ישן. מתקיף לה רב אשי אי הכי אדמיפלגי בשברי תנור ליפלגו בתנור גופא זאל מען זיך קריגן ביי א תנור אליינס. און איך פארשטיין אז השתא תנור גופא לרבי יהודה לא הוי מנא, אז דער אויוון אליינס איז נישט איז נישט מקבל טומאה, איז ער נישט קיין כלי, איז שבריו מיבעיא, דארף מען נאך גיין זאגן א מחלוקת אז רבי יהודה האלט אז א שברי תנור ישן איז נישט קיין כלי איז דאך פשוט. אלא מאי, מוז צוריק גיין צו פריער, אמר רב אשי לעולם כדאמרן מעיקרא, די ברייתא רעדט זיך אזוי ווי אונז האבן געזאגט פאראויס אז וואס מען קריגט זיך ארום, צו א שברי כלי דארף זיין ראוי סתם פאר א מלאכה אדער פאר מלאכתן ראשונה, און וואס קריגן זיי זיך באותו, איי וועסטו מיך פרעגן פארוואס דארף מען זיך קריגן ביי א אויוון, מען קען זיך קריגן ביי שברי כלים, בעושה מעשה טפקא, אז דער שבר, דער צובראכענע שטיקל, אז דער צובראכענע שטיקל רעדט זיך אז מען קען עס נוצן אזוי ווי מען נוצט טפקא. אזוי ווי מען מאכט מיט מיט נו מען לייגט די פייער פון אונטן און מען לייגט אויף דעם אויף דעם קען מען קען מען קאכן. נעמט דעם שטיקל תנור, די צובראכענע שטיקל תנור, ער לייגט פון אונטן פייער און ער קען אויף דעם, ער הייצט עס אן, ס'ווערט אזוי ווי א האט פלעיט. רפים. איז ור' מאיר לדבריו דרבי יהודה קאמר, ר' מאיר טענה'ט לדידי לויט מיר מעג מען מטלטל זיין די צובראכענע אויוון אפילו בעושין מהן מלאכה, ס'איז נישט ראוי, נישט קיין חילוק, אפילו עפעס א מלאכה טוט מען מיט דעם. אלא לדידך לויט דיר וואס דו האלטסט אז א שברי כלי דארף זיין מעין מלאכתן ראשונה איז אודי לי מיהא דכהאי גוונא מלאכתו היא, זאג מיר כאטשיג אזוי ווען מען קאכט אויף אויף א תנור אויף א הייסע אויף א הייסע אייזן אויף א הייסע חרס איז אויכעט מעין מלאכתו ראשונה און מען זאל עס מעגן מטלטל זיין, און רבי יהודה האלט ניין לא דמי התם וואס די גאנצע זאך פון א אויוון. הסיקו מבפנים, הכא הסיקו מבחוץ איז עס צוויי אנדערע זאכן, ס'איז דא איינס, ס'איז נישט די זעלבע באנוץ ווען ווען מ'לייגט די פייער אין א באקס און מ'לייגט אריין אין דעם א חלה, אדער מ'קאכט אזוי ווי פון אונטן. און נאך א זאך, התם, ווען דו רעדסט פון א גאנצע תנור איז מעומד, איז דער בצק מעומד, זאגט רש"י בתנור אופין מעומד שהפת דבוקה בדופני התנור ועומדת, נישט ס'ליגט אויף דער ערד, ואינה מועלת בשפיכה. אונז באקט מיר היינט אין א תנור אויכעט אויף א אויף א ליגעדיג, נישט קיין חילוק, אבער הכא לאו מעומד, זעהן מיר וואס זיי קריגן זיך ארום אין די ערשטע מחלוקת וואס מ'האט געהאט אין די משנה, צו מען קען נוצן שבת א שברי כלי וואס איז נישט ראוי מלאכתו ראשונה וואס איז מלא. העיד רבי יוסי משום רבי אליעזר בן יעקב על שברי תנור ישן שניטלין בשבת ועל כיסויו שאינו צריך בית יד, יא דאס איז די חלק הברייתא וואס מ'גייט צום סוף, איז אמר רב הונא כמאן מטלטלינן האידנא, וועם זעמיר אונז היינט מטלטל כיסוי דתנורא דמתא מחסיא דאין להם בית אחיזה כמאן כרבי אליעזר בן יעקב, גייען מיר בשיטה ווי רבי אליעזר בן יעקב. הייבט אן א פרישע משנה דף קכ"ה, ווער ס'איז יעצט אנגעקומען, סענדי, ס'איז א אנדערע טאג אז מ'לערנט אביסל תורה. פרוביר עס אויס. זאגט די הייליגע גמרא, האבן, זאגט די הייליגע משנה, אמאליגע צייטן האט מען געדארפט שעפן וואסער, וויאזוי שעפט מען וואסער? מען לאזט אראפ א שטריק מיט א מיט א כלי, אדער נעמט מען א א מעלאנע וואס מען האט ארויסגענומען די אינעווענדיג פון די מעלאנע, מען האט עס אויפגעשניטן נאר פון אויבן, האב איך געמאכט א היימישע כלי, כ'נעם א פאמפקין, כ'נעם ארויס די אינעווענדיגסטע, אבער דאס גייט נישט אראפ. וויאזוי קענסטו מאכן אז ווען ס'איז ליידיג זאל עס אראפגיין אין די וואסער? לייגט מען אריין אין דעם א שטיין, די שטיין וועגט, גייט ער אראפ ביז אונטן, און נאכדעם קען מען אים ארויפשעפן. אבער א שטיין איז מוקצה. און נישט נאר א שטיין איז מוקצה, אויב דו לייגסט אים אריין אינעם מעלאנע, אינעם, ווערט ער נאך א בסיס, א האלטער פאר די מוקצה. איז האבן שבקירויה, א שטיינדעלע וואס ס'ליגט אין זאגט רש"י דלעת יבשה חלולה, א פארטריקענטע דלעת וואס איז אויסגעהוילט, וממלאין בה מים, אבער ומתוך שהיא קלה אז ס'איז גרינג אינה שואבת אלא צפה, עס שווימט, ונותנין בו אבן להכבידה, איז אם ממלאין בה ואינה נופלת, אויב פילסטו אן און די שטיין בלייבט נאך אינעווענדיג ער איז גוט אריינגעטאקט, גוט אריינגעהוקט. איז ער דאך א חלק פון די כלי, ווערט ער אויס מוקצה, ממלאין בה, ואם לאו אויב פאלט ער אראפ נאכדעם, איז ער דאך א עקסטערע זאך ווערט ער נישט בטל, אין ממלאין בה, דף קכ"ה עמוד ב'. אסאך מאל מאכט מען א פאטענט אויכעט מיט א צווייג, מען נעמט א צווייג און מען בינדט צו ביים עק א פייל און דעם צווייג שטופ איך אראפ, אבער דער צווייג איז דאך אליינס, וואס טו איך מיט דעם צווייג, זמורה שהיא קשורה בטפיח, איז ממלאין בה בשבת, מעג מען אנפילן, זאגט רש"י דשויה כלי להך זמורה, ער ווערט א כלי אזוי ווי א הענטל פונעם. אגב, אז מען רעדט שוין. אז מען רעדט שוין פון פון אריינטאגן, צובינדן, א שטיינדל אדער א זמורה צו א כלי, פארן מיר יעצט אוועק פון הלכות מוקצה צו א אנדערע הלכה, פקק החלון. די שאלה איז צו מען מעג צודעקן א פענסטער. היינט איז שוין א שיינע וועלט, מען קען געבן א רוק דעם פענסטער אהין און צוריק, אבער אבער האט א האלץ וואס איז געמאכט געווארן צו פארמאכן דעם פענסטער. די שאלה איז צו דו מעגסט עס אריינלייגן שבת. אפשר זעט אויס ווי דו בויסט. וויאזוי ווייס איך ס'איז א חלק פונעם בנין? איז רבי אליעזר זאגט אזוי, בזמן שהוא קשור אז ער הענגט, ער איז צוגעבינדן צום וואנט, און נישט נאר ער הענגט נאר ותלוי, נישט מיט א לאנגע שטריק וואס די ברעט ליגט אויף דער ערד און קיינער ווייסט אפילו נישט אז דא דא א ווייער וואס איז א חלק פונעם בנין, מען זעט אים זיין א חלק פונעם בנין, ער הענגט אין די לופט, נאכדעם טאקט מען אים אריין אין די וואנט, מעג מען, נישט קיין פראבלעם, פוקקין בו. אבער ואם לאו, אויב איז ער נישט צוגעבינדן און ער הענגט אין די לופט, אין פוקקין בו. פארוואס אין פוקקין בו? זאגט רש"י דמיחזי כמותיב על בנין, ס'זעהט אויס דו בויסט, וחכמים אומרים בין כך ובין כך פוקקין בו, מ'וועט שוין זעהן אין די גמרא די מארגענדיגע שיעור. זאגט די הייליגע גמרא תנן וואס אונז האבן געלערנט אין א משנה שפעטער אבן שעל פי החבית, ער לייגט ארויף א שטיין אויף א פאס וויין און ער וויל יעצט גיין נעמען וויין שבת, בערל א שטיין איז מוקצה, וואס טוט מען? מטה על צידה, בייג דעם פאס, טלטול מן הצד, והיא און די שטיין נופלת. נאכדעם זאגט די משנה מ'דארף אויסרעדן א שטיקל אויסווענדיג, וואס טוסטו אז די פאס ליגט צווישן פעסער און מ'קען אים נישט בייגן, מעגסט אים אפילו אויפהייבן און בייגן אין די זייט. אמר רבה, אמר רבי אמי, אמר רבי יוחנן, לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן אז מ'מעג אויפהייבן דעם פאס ווען ס'איז דא א שטיין אויף דעם, אלא בשוכח. דו האסט פארגעסן דעם, דו האסט נישט געוואלט אז די שטיין זאל ליגן אויף דעם פאס, האסט געהאלטן אינמיטן טראגן די שטיין, האסט עס אראפגעלייגט און האסט עס פארגעסן דארט, דעמאלטס זאג איך אז דו מעגסט אויפהייבן דעם פאס און מאכן טלטול מן הצד, אבל במניח אז דו לייגסט אראפ דעם שטיין און דו ווילסט די שטיין זאל ליגן דא אויף דעם פאס, איז די פראבלעם נישט די שטיין, איז שוין די פראבלעם די פאס אויך, ווייל די פאס איז א בסיס פאר די מוקצה. א וואס א הענטל? ניין, א שטיין איז נישט קיין הענטל. א שטיין איז מוקצה מחמת גופו, וואס א שטיין? א שטיין איז א הארבערע איסור פון די פריערדיגע מוקצה. ניין, ווייל נעכטן האבן מיר געלערנט אז מ'מעג אויפהייבן א שטיין, א מוקצה ווען מ'דארף די פלאץ, דאס איז א כלי כאטשיג. א כלי, א איסור'דיגע כלי, נאכדעם דא מוקצה מחמת גופו, א שטיין גארנישט. מ'קען גארנישט טון מיט דעם. און רב יוסף זאגט נאך פון רבי אמי פון רבי יוחנן אנדערש, ניין. לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן אז מ'טאר נישט אויפהייבן דעם שטיין אלא בשוכח. דעמאלט זאג איך אז וואס? אבל במניח איז גאר פארקערט, נעשה כיסוי לחבית, ער ווערט דער דעקל פארן פאס, קומט אויס רבה מיט רב יוסף קריגן זיך ארום וואס רבי יוחנן האלט ווען א שטיין ליגט אויף א פי החבית צו ער קען ווערן א כלי. איז אמר רבה, מותבינן אשמעתין לכאורה, איך קען מיך אליינס אפפרעגן פון אונזער משנה דא, ווייל דא שטייט האבן שבקירויה אז דו לייגסט אריין א שטיין אין א אין א אויסגעהוילטע מעלאונע, פאמפקין, איז אם ממלאין בה ואינה נופלת ס'פאלט נישט אראפ, דעמאלט זאג איך ממלאין בה מעגסטו אנפילן, זע איך פון דא אז ווען דו לייגסט אריין א שטיין אין א כלי און ער ווערט א חלק פון די כלי, ווערט דער שטיין אויך כלי, וואלט איך ווען געדארפט זיין דא אויכעט ווען מ'לייגט ארויף א שטיין אויף א פאס אז ס'זאל ווערן א כלי, ער פרעגט זיך אליינס אפ רבה, אבער לא היא, ס'איז נישט קיין קשיא זאגט ער, ווייל התם כיוון דהדקה, וויבאלד כ'האב עס אריינגעטאקט, כ'האב עס צוגעבינדן, ס'איז שויה דופן, כ'האב געמאכט דא א דופן, פונקט ווי פונקט ווי די וואנט. ס'איז געווארן א. יא, די האלץ פונעם טיש איז א שטיקל מוקצה האלץ? ניין, ס'איז געווארן א חלק פון די כלי. גייט רב יוסף זאגן אז איך קען מיר פארקערט אמר רב יוסף ומותבינן אשמעתין, לכאורה איך קען מיך אפפרעגן מיין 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 הלכה ווייל שטייט שטייט שפעטער אין די משנה אם לאו אויב האסט עס נישט אריינגעטאקט די שטיין ליגט פלעין אינעם פאמפקין און ער פאלט ארויס טאר מען נישט מטלטל זיין דעם פאמפקין. איז דאך געדרינגען פון דא זעה איך דאך פון דא פארוואס זאג איך אז אויב איך לייג אראפ א שטיין אויף א חבית און איך וויל ס'זאל דארט ליגן ווערט ער א כלי, אבער ולא היא ווייל כיוון דלא הדקה בט התם כיוון דלא הדקה בטולי בטלה אז דו לייגסט פלעין אראפ א שטיין אין א פאמפקין און דו גייסט אריינלייגן אין וואסער ווייסטו אז דער שטיין גייט ארויספאלן. בלייבט ער א שטיין, אבער ווען דו לייגסט אראפ אויף א חבית א שטיין, ער פאלט נישט אראפ פון דארט, מען דארף אים נישט מהדק זיין. יא, ס'שטימט. זאגט רש"י ולא היא, לא קשיא לי, ווייל דהתם הואיל ובלא קשירה, לא חזיא למלאות דהא נפלה. והאי לאו הדקה בטולי מבטלה מתורה איז גלי דעת אבל כיסוי חבית הנחה משוי ליה כלי איך לייג אים ארויף אויף א חבית מאך אים א כלי פנים האמיר א מחלוקת איז למעשה במאי קמיפלגי וואס איז די נקודה פון די מחלוקת מר סבר רבה האלט וואס ער זאגט בשם רבי אבא בשם רבי יוחנן בעינן מעשה כדי צו מאכן פון א שטיין אויס מוקצה קען מען נישט פלעין טראכטן אדער אראפלייגן, מען דארף עפעס טון מיטן שטיין א מעשה, צובינדן, אריינטאקן, דעמאלטס ווערט א שטיין אויס מוקצה. אבער רב יוסף האלט ומר סבר לא בעינן מעשה, וואס מיינט לא בעינן מעשה? כ'הער נישט, דו לייגסט אים אראפ אויף א חבית, מיט דעם האסטו געוויזן אז ס'איז אויס מוקצה, ואזדו לטעמייהו ר' אמי מיט ר' אסי. נאכאמאל, רבה זאגט נאך בשם ר' אמי, און ר' יוסף זאגט נאך בשם ר' אסי. אז וואס? דכי אתא רב דימי רב דימי איז געקומען אמר רב חנינא תנא רב חנינא ואמרי לה ס'איז דא וואס זאגן אמר רב זירא אמר רב חנינא פעם אחת הלך רבי למקום אחד דער רבי איז אמאל געווען ערב שבת אין א פלאץ ומצא נדבך של אבנים ער האט געטראפן דארט שטיינער וואס זענען געווען אויף דער ערד גרייט צו בויען מיט דעם א הויז ואמר לתלמידיו האט רבינו הקדוש געזאגט פאר זיינע תלמידים צאו וחשבו גייטס און טראכטס אויף די שטיינער אז מען גייט דאס נוצן שבת כדי שנשב עליהן למחר. אבער ולא הצריכן רבי למעשה, רבי האט נישט פארלאנגט אז מען זאל עפעס טון א הכנה מיט די שטיינער נאר צאו וחשבו. רבי יוחנן אמר ניין, רבי יא הצריכן רבי למעשה, און לויט רבי יוחנן מאי אמר להו וואס האט רבי געזאגט פאר די תלמידים און אין דעם קריגן זיך ארום רבי אמי מיט רבי אסי. רבי אבא אמר, רבי אמי אמר צאו ולמדום אמר להו, גייטס זייטס מסדר די שטיינער אז מען זאל קענען זיצן אויף דעם, אז מען זאל עס נישט דארפן טאטשן שבת. זאגט רש"י צאו ולמדום, סדרו אותם והושיבום כדי שלא נצטרך ליגע בהם למחר, לפי שאין הזמנה במעשה כל דהו מועלת לאבן, א שטיין ווערט נישט אויס מוקצה מיט דעם וואס דו וואס דו וואס דו מאכסט א מעשה כל דהו. זאגט רש"י ורבי אמי לטעמיה דאמר לעיל אין אבן נעשית כלי בהנחה, וועגן דעם האלט ער אז אויב דו האסט עס אראפגעלייגט אויף א פאס טארסטו שוין נישט אויפהייבן דעם פאס אויך נישט, ווייל ס'איז שוין נישטא קיין טלטול מן הצד, די פראבלעם איז נישט די שטיין, טלטול מן הצד מיינט ווען ווען עס איז דא א מוקצה דא, איך האב עס נישט, אבער אז איך וואלט אז איך וויל אז עס זאל דא ליגן טאר איך, און רבי אסי אמר צאו ושפשפום אמר להו, ער זאל זיי אביסל אפרייבן פון פון די בלאטע. זאגט רש"י מן הטיט, שיהי' נאות לישב ולמחר תלמדום, מארגן קען מען עס שוין אויפהייבן ווייל ס'איז שוין נישט מוקצה. און אזוי פסק'ן מיר, א שטיין ווערט נישט אויס מוקצה במעשה כל דהו. מ'קען זיצן אויף מוקצה, מ'מעג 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 הנאה האבן פון מוקצה, מ'מעג טאטשן מוקצה, טאר נישט מטלטל זיין מוקצה. און מ'פסק'נט ווי רבי יוחנן ווי די וועג אז דו נעמסט א שטיין און דו לייגסט אים אראפ אויף א פאס, אויב איז געווען מניח קענסטו נישט נוצן דעם פאס שבת. דאס איז די פראבלעם אז מ'דארף זיך בודק זיין ערב שבת. די טאשן פון מוקצה און די בעט פון מוקצה, אסאך מאל, כ'האב פארגעסן עפעס אויפן בעט, אבער אז דו לייגסט אראפ אויפן בעט, אויפן דעק אונטער דיין קישן, דארט ליגט דיין דיין רעקארדער מיט דיין, וואס קענסטו טון שבת? איז מוקצה. איתמר האבן מיר געלערנט רבי יוסי בן שאול אומר סואר של קורות הוה, די מעשה איז נישט געווען קיין קיין שטיינער, ס'איז געווען א א גאנצע באנדל פון ביעמס, און רבי האט געהייסן מ'זאל גיין אנגרייטן, רבי יוחנן בן שאול אומר גשש של ספינה הוה, ס'איז געווען די שטעקן וואס מ' מעסט, מ'קוקט צו א שיף קען אריינגיין אין וואסער, צו ער וועט נישט אנקומען, זאגט רש"י לידע שהוא בעומקן שתוכל הספינה להלך בהן. זאגט די גמרא מאן דאמר גשש, דער וואס זאגט אז רבי האט געלאזט מטלטל זיין מיט א הכנה כל דהו א א גשש איז כל שכן סואר, כל שכן סואר, אבער מאן דאמר סואר, אבל גשש קפיד עליה, ס'איז מוקצה מחמת חסרון כיס זאגט רש"י, וואס אפילו ר' שמעון העט אויכעט האלטן וואס האלט נישט קיין מוקצה אז די מוקצה איז יא אסור. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, מ'קען פרובירן פון דאס ניי. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז דו נעמסט א צווייג, א זמורה, און דו בינדסט עס צו צו א טפיח, א טפיח איז א קליינע א כלי, מעג מען אנפילן שבת מיט דעם, ס'ווערט א כלי. איז זאגט די גמרא, איז משמע פון די משנה אז אויב ס'איז קשורה אין לא קשורה לא, אויב איז עס נישט צוגעבינדן נישט, לימא מתניתין דלא כרבי שמעון בן גמליאל דתניא אונז האבן געלערנט א ברייתא חריות של דקל שגדרן לעצים, א מענטש האט אנגעגרייט שטיקלעך צווייגן, הארטע צווייגן פאר עצים פאר א סוכה, איז מוקצה, יא, ונמלך עליהן נאכדעם האסט דיך מייחד געווען דו ווילסט עס נוצן לישיבה, צריך לקשור דארפסט עס גיין צוזאמבינדן פאר שבת, דארפסט מאכן א מעשה צו ווייזן אז וואס? אז דו נעמסט עס ארויס פון מוקצה פון א סוכה דו ווילסט עס לישיבה, אבער אז דו בינדסט עס נישט צאם טארסט עס נישט נוצן, מען קען נישט מייחד זיין א כלי במחשבה, רבי שמעון גמליאל אומר אין צריך לקשור. איז לכאורה די זעלבע זאך אז דו האסט דא א זמורה און דו ביסט מחליט אז דו ווילסט עס נוצן פאר א טפיח, פאר א הענטל צו שעפן וואסער, און די משנה זאגט זמורה שקשורה איז דאך משמע קשורה אין, איז לכאורה לימא דלא כרבי שמעון, זאגט די גמרא ניין אמר רב ששת אפילו תימא רבי שמעון גמליאל, הכא במאי עסקינן דא רעדט מען במחוברת באביה, אז ווען דער זמורה איז נאך מחובר צום בוים, דער צווייג איז נאך מחובר צום וויינשטאק, איז דעמאלטס איז נישט גענוג במחשבה, דארפסט עס גיין צובינדן מיט טפיח, אבער סתם א צווייגעלע וואס ליגט אויף דער ערד איז שוין גרייט פאר א סוכה, איז ר' שמעון גמליאל טאקע האלט לויט אים אז ס'איז גענוג אז דו שטעקסט אים אריין אינעם טפיח און דו לאזט אים אראפ. פרעגט די גמרא וואס הייסט מחובר? אי הכי אויב אזוי קא משתמש במחובר לקרקע, איז וואס וועסטו האבן אז דו וועסט עס צובינדן צום טפיח, מען טאר זיך נישט משתמש זיין במחובר, די חכמים האבן דאך געמאכט א גזירה איך האב מורא דו'סט קומען רייסן. זאגט רש"י ואפילו קשורה מבעוד יום. ענטפערט די גמרא למטה מג' אז ס'איז אונטער פון דריי טפחים, זאגט רש"י סמוך לקרקע, דארט איז דאך נישט דא די גזירה פון פון מ'טאר נישט שבת משתמש זיין, די חכמים האבן נישט געמאכט קיין גזירה אויף ערד, מ'מעג טאטשן גראז שבת, די חכמים האבן נישט געמאכט מ'גייט קומען רייסן גראז, מ'מעג טאטשן א בוים, א זאך וואס איז העכער דריי טפחים פון דער ערד, איז ממילא לאמיר זאגן ער האט א כגון לישה מן המעין שאינו עמוק, ער האט א זמורה וואס איז מחובר צום גפן, צום וויינשטאק, און אונטער דריי טפחים, און ער האט נישט אזא טיפע קוואל, ער וויל פשוט אראפלאזן א קליינעם טעפעלע, איז מותר להשתמש באילן למטה מג', שוין. נו, זאגט די גמרא רב אשי אמר א אנדערע תירוץ, אפילו תימא בתלושה, גזירה שמא יקטום, א זמורה האב איך מורא אויב ס'איז נישט צוגעבינדען. איז נאכאמאל, וואס ווילסטו טון מיט די זמורה, יואליש? אויב דו ווילסט גיין זיצן אויף דעם, האלט נאך ווייטער רבי שמעון גמליאל ס'איז גענוג במחשבה. איך טראכט פאר שבת איך וויל דאס, אויב דו ווילסט גיין מאכן מיט דעם א פאטענט האב איך מורא פארקערט ס'איז צו לאנג, און איך האב מורא אז דו'סט קומען אז דו'סט קומען אפברעכן, איז אז ס'איז צוגעבינדן שטייט עס שוין אזוי ווי ס'שטייט. ברוך השם. פקק החלון אויך נאך? און מארגן וועלן מיר גיין אין דעם צווייטן חלק משנה וואס מ'קריגט זיך דא ארום, נישט א גרויסע דף. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, סענדי אז מען שטייט אויף צופרי, א אינגערמאן וואס גייט ארבעטן, און א גאנצע טאג איז מען אינדרויסן ביזי מיט דאס מיט יענץ, מען פארגעסט אינגאנצן, מען פארגעסט בכלל פון תכלית, צופרי אז מען שטייט אויף, מען לערנט אביסל גמרא, דאס בלייבט. און די מלמדים וויל איך מחזק זיין, און די מנהלים וויל איך מחזק זיין, אלע וואס האבן צוטון מיט קינדער, זאלן וויסן אז מען זיצט מיט קינדער, און מען לייגט אריין אין זיי יעדע זאך וואס מען לייגט אריין אין זיי, יעדע דיבור וואס מען רעדט צו א קינד, צום סוף גייט עס ברענגען פירות, יעצט בשעת מעשה קען זיין מען זעט עס נישט. איך טרעף היינט בחורים וואס איך האב שוין יארן נישט געזען, זיי האבן געלערנט אין ישיבה פאר 12 יאר צוריק, תלמידים וואס האבן געלערנט ביי מיר פאר 15 יאר צוריק. איך בין געזיצן אין חדר דעמאלטס, איך האב געלערנט, איך האב גערעדט דיבורי יראת שמים, איך האב גערעדט אביסל פונעם אייבערשטן, און זיי זאגן היינט אז ער באגלייט זיי. דעמאלטס בשעת מעשה קען זיין האב איך געמיינט אז וואס האב איך צו קומען דא בכלל אין חדר, ווער דארף מיך בכלל? און יעדע ווארט וואס מען רעדט צו א קינד גייט אריין אין א קינד. מען לערנט זיי אויס דאווענען, מען לערנט זיי אויס יראת שמים, מען רעדט צו זיי פון שיינע מידות. מ'קען דיר נישט זאגן וואס זאלסט רעדן צו די קינדער, וואס ס'קומט אריין, וואס ס'קומט אריין. מ'קען גיין זאגן פאר א, מ'קען גיין זאגן פאר א בחור וואס רעדט מען ביי בשאו? וואס רעדט מען ביי בשאו? דו ביסט א געזונטער בחור און דאס איז, וואס וועט וואס וועט אויסקומען צו רעדן? וואס זאל איך היינט רעדן צו די קינדער? אז דו זען ווי א קינד געבט א שטויס א צווייטן, וועסטו מאכן א שיינע שמועס אז אכטונג געבן, נישט טשעפען א צווייטן. אז דו זען א קינד ווארפט אראפ עפעס אויף דער ערד, מאכן א שיינע שמועס פון נישט אראפ ווארפן זאכן אויף דער ערד. קינדער האבן זייער ליב צו שמועסן, און דער מלמד דארף זיין גענוג קלוג איינצוטיילן דעם טאג, חלק לערנט מען, א חלק א חלק דאווענט מען, און א חלק שמועסט מען, א חלק שמועסט מען. אזוי סאך סיפורי צדיקים היינט, מעשה ביכלעך, וואס מען קען ליינען און ליינען און פארציילן, קינדער קינדער ווערן צוגעקלעבט צו מעשות. אייבערשטער העלפן.